Nɛr malä kɛ nhiam kä na dial kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th mɛ kä Nuer TV. Video bä nyuak yɛ kɛl gua̱a̱th mɛ, video mɛn bä jɛ play banɛ ruac cɛ kɛ kui̱dɛ. Nɛ mɛ ɛ riɛk mi tuɔɔk rɛy wi̱c kä Juba kä Nuɛr kɔn tin te rɛy wi̱c kä Juba. Banɛ mi naan tuɔɔk thin ban jɛ kulɛ liŋ ki bi kɔn kulɛ liŋ mɛ naan tuɔɔk ɛn can jɛ guic kɛl. Nɔmɔni ɛ dhɔrɛ mi nɛn jɛn mɔ. Ca bap ca jɛ däk nɛn yɛn. Alo, peni ji, peni ji ana. Inen de. Diɛw jɛ guiyen kɛ ti diaal a tɔ. Right? Guiyen kɛ. Guayɛ, Nuɛri mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, nɛmɛni rɛy wec kä Juba. Ɛnɔ, rɛy wec kä Juba, mi gui yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ, kiɛ dhɔr nɛn yɛn ɛmɛni mi ca däkɛ. Ɛnɔ, wa ram kɛl mi la ram kɛl kä Nuɛr SPLA, ɛ veteran, dhɔrɛ ca däk rɛy wec kä Juba pan. Ɛnɔnɔ. Ciek nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn ciekdɛ. Ɛnɔnɔ, di yɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ɛ ciekdɛ. Ram ɛmɔ, ram mi ci lät ɛlɔ̱ŋ, mi nɛn yɛn ɛ, ɛnɔ, ɛn ciek ku yɛn nɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ, ram kɛl kä Unity State musician, cuali Nyɛkɛr, Nyɛkɛr. Jɛn cɛ ruac kɛ media ti ŋuan kɛ mi cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛni, ta̱a̱ dan ɛn ca dhɔrɛ, ca jɛ däk kɛ jɛ kiɛ dhɔr gua̱n dhuaarɛ. Ɛnɔ, mi gui yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kɛn cieŋ tin jiäk diaal ɛn kɔn tin nööŋkɛ, tin la̱tkɛ rɛy wec kä Juba, tin la̱tkɛ Nuɛri. Canɛ dhɔr ëëdan ëë ca däk mëë ca̱ŋ ëë canɛ jɛ nɛn. Ci kɔn ruac thi̱n ɛn ëë ɛn dhɔr ëë ca däk. You know, cɛ lät ɛn ëë lät ci thilɛ mi la riɛk, and then ci ri diaal cikɛ thuɔ̱k. But right now, nɛn yɛn dhɔr ɛmɔ, you know, ɛ dhɔr mi ca däk rɛy wec kä Juba ɛ nyɔk, ɛnɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ mi ci ɣɔt ɛ luɔt kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Mi nyuɔth ɣöö ɛn kumɛ Kiir Mayardit nɛy ti kɔn in kuɔ target kɛ Nuɛri. Kɛ ɣöö jɛn däk kɛ ni dho̱r Nuɛri, sometime dee lar ɣöö ɛ i̱ cɛ däk ni dho̱r Nuɛri, däk kɛ ni dho̱r diaal. No, kä mi däk kɛ ni dho̱r Nuɛri mɔ guic kɔnɛ. So nɛmɛ, a jɛn ta̱a̱ ciɛŋ min jiäkä dan lat kɛ na kä Jubɛ mi nɛn yɛn ɛmɛni. Okay? A jɛn ta̱a̱ jiäkä dan lät. So mi guic kɔn kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kä Juba, ɛ kɔn Nuɛr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ciaŋ kɛnɛ kɔn jiäk ɛlɔ̱ŋ. So solution ba kulɛ lɛl di solution dan ɛn dɔ̱ŋ dee diaal ti riɛk ti dee kɛ thuk. Mi cɛ kuänä kä ɣöö ba dho̱r ba kä däk kɛ ɣöö la jakä ni thurbil dan cual kɛ trailer kiɛ thurbil di̱i̱t dan mi la duël la ka däk. Ba jɛ jak rɛy wecin wi̱ni ba jɛ jak dhɔru ba dhɔru bɛ jɛ ɣöö däk kɛ warɛga mi ca rialikä ɛn ɣöö i̱ ɛ mun raadädiɛn inɔnɔ ba dhɔru ba i̱ däk lɔrä ba. So ɛn system yuɔth kɛmɛ ɛ kumɛ ja̱a̱ni rɛy wi̱c kä Juba, ɛ very unacceptable. Lo ci mi gua ci cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö ba dhɔran ba jɛ däk, you know, da̱k kɛ ciëndu. Ji̱ ram mi mɔ mi dɔ̱ŋ ji̱ ram part of kumɛ Kiir Mayardit. Kä jɛn ɔ ba dhɔru ba jɛ lɛ wä däk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɔɔr lot guecɛ kuak diaal ca kɛ yuɔr raad i̱ yɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ mi tëëdi ɛn ɛmɛ mi jɛn i̱ guic ɛnɛ. So cieŋ mi ca lat ɛ gua̱ndɛ ba kuak ba gɔ yuɔr daar thi̱n. Ɛn ɣöö jiök ji̱n ɣöö ciɛ dhɔru kä kua tar gɛn Nuɛri. Guic yɛn ɛ di Nuɛri mi ce̱tkɛ ni mɛnɛ. Diɛw jɛn i̱ bɛcɛ diɛw jɛ ciɛ cuɔ̱ŋ kä kɔn diaal dee kɔn lar ni ɣöö nɛmɛ ɛ mi jiäk. Ɛnɔ mi ca dee go̱r ni ɣöö derɛ tuɔɔk kɛ anybody. Jɛn kua lar ni ɣöö kɔn Nuɛri go̱r kɔn mat. Jubɛ dhɔran, yes ɛ dhɔran, but mi wa na target thi̱n, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci ɣɔt ɛ lot, nɔ ba dhɔr ba jɛ ɣöö däk lɔrä ba, nɔ, kä thil mi ba lat ɛ kumɛ ba i̱ päl jɛ nɔnɔ kɔn itin kɔn tin, la ji̱ kumɛ tin te mun pinydiɛn. Ci kɛn dieth, they don't care. So question ɔ kɔn Nuɛri banɛ ŋu lɛl bi kɔn wunɛ. Mi da̱k kɛ dho̱r kɔn ŋu mi bi kɔn ɛ lɛl. Kɛ jɛn cia nɛn ɛn tämɛ ci kɛn diɛɛr ni ɣöö ji̱ raan SPLA piny Kiir Mayardit. They don't care about that. Ala thur ɛ duee ji̱ Nuäär. So whatever mi dee lät kä ji̱ as long as bia rik bia ji̱ wä ji̱k yɛn ji̱ dhuaaru kɛ gaatku. So they don't care. They can do whatever the hell they want, which is unacceptable also ɛn ɛmɛ. Ɛn ɣöö ji̱n bi dhɔran bi ɣöö däk kä bi ba̱ny piny. Mëë ci tuɔɔk mëë ca̱ŋ ëë diɛw jɛ ci lɔcdan cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kä jɛ. Mëëdan ëë ca dhɔr wut kä mi la kuäär mi di̱i̱t mi ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn kɛ kɔr gua̱th ëëdan kɛ 2011, 2010. Kä ba dhɔrɛ nɔ ba jɛ lɔ däk ɛ tëë jɔ̱ɔ̱r. Thil ram mi diɛɛr kɛ tëkdɛ just ben thirbil, nɔ ba jɛ bi däk. Mɛn la worst thing ɛlɔ̱ŋ. A duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë cɛ kulɛ la appoint ɛ vice president Bol Mel, Benjamin Bol Mel, kuɛ la ciekdɛ. Ɛ kɛn i̱ tin kɔn tin kua cieŋ kua lɛ däk. Ɛ jɛn jak mɛ tekɛ very worse ɔnɔ. Kuäärɛ kua lɛ gui̱ni puɔ̱nydɛ ji̱ ramdan ɛ ku ciekdɛ ku cieŋ kuɛ lɛ ka̱n kä thilɛ mi ca lat. Lat kɛn ɣöö dhɔriɛn. So that's what they are doing. And this is what they are doing to our people kä Juba. So dee jiath lɔaacdan derɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn tin la̱t kɛ rot in kiɛ ti la̱t kɛ kumɛ ja̱a̱ni rɛy wecin wi̱nɛ mi. So nɛmɛ ɛ jiath lɔaac kä kɔn diaal kɔn ɛ kɔn ɛ cual Nuääri kɛ kui̱ dhuaar nyimandan, you know, mɛn ca dhɔr ca jɛ ka̱n kiɛ ca jɛ däk ɛn tämɛ kɛ kui̱ kɔn ɛ ɣöö ŋu mi ti kui̱c mi ɔ mi bi ja̱a̱ŋ ɛ la̱t. So ɛ mi bec bec go̱o̱r jɛn ɣöö di yɛn ɛmɛ di yɛn tekɛ ŋäc kɛ jɛ kɛ mɛndan lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔ bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn i̱ pal nɛ ko dɔ̱ŋ dee mal derɛ ben, ca dhor kɔn cakɛ dee lɛ naŋ ce̱tkɛ mi nɛn yɛn mɛ gua̱a̱th mɔnɛ. Ɛ guayɛ, tɛth lɔaac wee kɛn i̱ diaal ɛ kɔn ti liɛŋ ka ruacni gua̱a̱th mɛ ce̱tkɛ mi cia nɛn ɔ. Ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ca rɔ rialikä ɛn ɣöö bikɛ dho̱r Nuääri bikɛn kɛ naŋ, bikɛ na bikɛn kɛ cieŋ ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö thil ram mi mɔ jiök ɛn ɣöö mi lät yɛn mɔ mi jiäk. So, nɛmɛ becɛ. Nɛmɛ bec bec. Go̱o̱nɛ jɛn ɣöö denɛ tekɛ mat, denɛ ro̱o̱dan luäk bäni cɛ nyimandan tämɛ go̱o̱rɛ luäk gua̱thdan tëë thi̱n, 'cause this is not easy. Mi wa dhɔr wa jɛ däk yuɔr kɛ köl ku raar, you know, jiök ji̱ wä raar wi̱i̱ car bi kulɛ wuni kɛ jɛn dhɔrdan ɛ ŋi̱c in jɛ ni wä dhɔru. So duŋ nyiŋ mɔni kä Juba ci ka ti bec bec, cik bec ɛlɔ̱ŋ. Kä mi ci nyiŋ mɔni cikɛ bɛc, bi naawuni. Dɔ̱ŋ ci ciëënu ciɛ kɔk kiɛ dɔ̱ŋ ɛ mun ɛ mundu nikɛ gua̱th mi bäär kä ba ilɛ wi̱c jiök ɛn ɣöö mun ɛmɛ ci duni kɛ ɣöö kä Juba. Der mun kɔk ɛ tɛmɛ kä run i̱ jiök ɛn ɣöö this is not your land. So mi put kɔn kä position mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Bi rɔɔdu thɛr kɛ gua̱a̱th bäär ɛn ɣöö nɔmɔ mundu, in the end of the day ba i̱ jiök ɛn ɣöö woc rɔɔdu thi̱n ram mi very, very powerful. Mi tekɛ kuak, you know, mi tekɛ authority mi di̱i̱t, then bɛ ji̱ joc, especially dɔ̱ŋ bɛ ji̱ cu joc bɛ ko̱ ji̱ Nuäär ci mi lɛ rɔɔdɛ mɛn tämɛ. So jɔw mi jɛ naan a göö dee nyuak kɔn kɛɛl. Ɛn sorry kɛ kui̱ nyimandan dan ɛn ca dhɔr ca ji̱ demolish bɛ jɛ lɔ̱ŋ ɛn bia te mal.